Maria's Magical Music Adventure, written by Emma Kent Wine, illustrated by Ekaterina Ilchenko, translated by Veronica Romero. La mágica aventura musical de María, escrito por Emma Kent Wine, traducido por Veronica Romero, ilustrado por Ekaterina Ilchenko. Commissioned by Ars Lyrica Houston. Underwritten by Connie Kwan Wong and CKW Lux Magazine. Published by CKW Publishing in Houston, Texas. Encomendado por Ars Lyrica Houston, con el respaldo de Connie Kwan Wong y CKW Lux Magazine. Publicado por CKW Publishing en Houston, Texas. Maria always had a song stuck in her head. Today, it was Spring by Antonio Vivaldi. María siempre tenía una canción metida en la cabeza. Hoy era la primavera de Antonio Vivaldi. She had listened to Vivaldi's music from the 4 seasons that day, when her class learned about winter, spring, summer, and autumn. Había escuchado la música de las 4 estaciones de Vivaldi ese día, cuando su clase aprendió sobre el invierno, la primavera, el verano y el otoño. Dee-dum-dum-dum, diddy-dum, she sang. Tan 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 tararán, cantó. Then, a deep baritone voice echoed above her. Diddy-dum-dum-dum, diddy-dum. Luego, una profunda voz de barítono resonó sobre ella. Tan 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 tararán. Maria spun around, and standing behind her was a tall man in a puffy white shirt. "Hello there," he sang. "My name is Matthew. I love to sing Vivaldi, don't you?" "Well, yes, but how did you hear me singing?" she asked nervously. "I can hear all manner of things, but I hear Baroque music the loudest." "I have studied the past for centuries, but the 4 Seasons is one of my absolute favorites. I had to jump all the way from downtown to sing with you. I couldn't resist a duet." María se dio la vuelta y de pie, detrás de ella, estaba un hombre alto vestido con una camisa blanca con volantes. «Hola», tarareó. «Mi nombre es Matthew. Me encanta cantar Vivaldi. ¿A ti no?» «Bueno, sí, pero ¿cómo me escuchaste cantar?», preguntó nerviosa. «Puedo oír todo tipo de cosas, pero escucho la música barroca más alto. He estudiado el pasado durante siglos, pero las 4 estaciones, sin duda, es una de mis favoritas. Tuve que saltar desde el centro de la ciudad para cantar contigo. No pude resistirme a un dúo». "You jumped here from downtown?" Maria asked in wonder, gazing toward the tall buildings in the distance. "Why, yes. Did I forget to mention? I'm a magician. A musical magician, that is. I am at your service," responded Matthew with a flourish. «¿Saltaste desde el centro hasta aquí?», preguntó María con asombro, mirando los altos edificios en la distancia. «Sí, ¿por qué? ¿Olvidé mencionarlo? Soy un mago musical, eso es. Y estoy a tu servicio», respondió Matthew con una floritura.
Would you like to jump with me? You reminded me, actually, that I am due for a visit with Vivaldi. We will have to jump to Italy and about 300 years into the past. Are you up for it? ¿Te gustaría saltar conmigo? Es que me recordaste que debo visitar a Vivaldi. Tendríamos que brincar a Italia, unos 300 años hacia el pasado. ¿Estás dispuesta? Wait, before we go, Maria asked, always inquisitive, what does Baroque mean? Espera, antes de irnos, preguntó María. ¿Qué significa barroco? The Baroque was a period in music history, from about 1600 to 1750. During the Baroque, music became more dramatic and elaborate. Composers like Bach and our friend Vivaldi lived during the Baroque, Matthew responded. El barroco fue un periodo en la historia de la música desde alrededor de 1600 hasta 1750. En el que las composiciones se volvieron más dramáticas y elaboradas. Músicos como Bach y nuestro amigo Vivaldi vivieron durante el barroco, respondió Matthew. Nodding, Maria shook out her legs. I'm ready to jump to the Baroque. Asintiendo, María sacudió sus piernas. Estoy lista para saltar al barroco. Clap twice and spin with a giant grin, then jump up high, and our journey begins. Aplaude 2 veces y gira con una sonrisa gigante. Luego salta muy alto y comienza nuestro viaje. The two pushed off the sidewalk as hard as they could. Rainbow-colored smoke enfolded them. Los dos empujaron la acera tan fuerte como pudieron. Los envolvió humo del color del arco iris. A second later, they landed firmly on the ground. As Matthew brushed the rainbow dust off his shirt, Maria looked down to see. Un segundo después, aterrizaron firmemente en el suelo. Mientras Matthew se quitaba el polvo arcoíris de su camisa, María miró hacia abajo y notó that her t-shirt and shorts had been transformed into a party outfit. And a good thing, too, because she was surrounded by colorful dresses, tunics with feathered hats, and lots of towering white wigs. She looked around in wonder at the strange and beautiful celebration. que su camiseta y sus pantalones cortos se habían transformado en un traje de fiesta. Y mejor aún, estaba rodeada de vestidos de colores, túnicas con sombreros de plumas y muchas pelucas blancas altísimas. Miró a su alrededor con asombro ante la extraña y hermosa celebración. Looking out the window, she realized they were in Venice. Instead of roads, there was water everywhere. Long, skinny boats floated close together through the narrow waterways. In the distance, a towering cathedral pointed upward to a sky filled with stars and smoke from the torches that lit the city. Mirando por la ventana, se dio cuenta de que estaban en Venecia. En lugar de carreteras, había agua por todas partes. Barcos largos y delgados navegaban juntos a través de los canales estrechos. En la distancia, una imponente catedral apuntaba hacia un cielo lleno de estrellas y humo de las antorchas que iluminaban la ciudad. Would you like to share your song with Antonio here? Smiled Matthew. Antonio Vivaldi? He's here? Yelled Maria as she spun around, starstruck.
¿Te gustaría compartir tu canción con Antonio aquí? Sonrió Matthew. ¿Antonio Vivaldi? ¿Está aquí? Gritó María mientras daba vueltas deslumbrada por las estrellas. Indeed I am, little one. A thin man with a tuft of red hair poking out of his wig strode up to Matthew and Maria. My old friend, and a new one. So you have a song for me? Ciertamente aquí estoy, pequeña. Un hombre delgado con un mechón de pelo rojo que sobresalía de su peluca se acercó a Matthew y María. Mi viejo amigo y una nueva. Entonces, ¿tienes una canción para mí? Maria cleared her throat and set her shoulders back, taking a deep breath. She knew that to sing Vivaldi's own melody was a great responsibility and honor. María aclaró su garganta y echó los hombros hacia atrás, respirando profundamente. Sabía que cantar la melodía del mismísimo Vivaldi era un honor y una gran responsabilidad. Tan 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 tararán. Dee dum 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 diddy dum. She sang, continuing the twittering melody. Cantó siguiendo la melodía. Laughed Vivaldi, delighted, as the partygoers applauded and cheered. Stay here with me and be my pupil. I should have written Spring for you, not a violin. ¡Ja! Rió Vivaldi encantado mientras los invitados de la fiesta aplaudían y vitoreaban. Quédate aquí conmigo y sé mi alumna. Debí haber escrito la primavera para ti, no para un violín. Oh, but I love that part on the violin, Maria responded with wide eyes. It's so happy, but then it gets sad, as if a cloud covered the sun. Oh, pero me encanta esa parte del violín, respondió María con los ojos muy abiertos. Es tan feliz, pero luego se vuelve triste, como si una nube cubriera el sol. Vivaldi knelt next to her. The 4 seasons are delightful, but they also bring change. Spring is full of festive song, but also of thundering storms. Vivaldi se arrodilló junto a ella. Las 4 estaciones son deliciosas, pero tienen cambios. La primavera está llena de cantos festivos y de tormentas atronadoras. Summer brings blazing sun, but also the sweet voice of the cuckoo. El verano trae un sol ardiente y la dulce voz del cuco.
Autumn signals the harvest, but also the hunt. El otoño marca la cosecha, pero también la caza. And winter brings the cold, but that makes the warm cozier. ¿Y el invierno? El invierno trae el frío, pero eso hace que el calor sea más acogedor. Indeed, whispered Vivaldi. The world is made of opposing forces, and it is our job to find the warm even in the coldest winter night. After that, we share that warmth through doing what we love. And for me, that is writing music. Eso es, susurró Vivaldi. El mundo está hecho de fuerzas opuestas y es nuestro trabajo encontrar calor incluso en la noche de invierno más fría. Después de eso, compartimos esa calidez haciendo lo que amamos. Y para mí, eso es escribir música. Thank you for talking with me, said Maria. I'll remember to share the warmth with everyone, just like you said. Gracias por hablar conmigo, dijo María. Recordaré compartir esa calidez con todo el mundo, tal como dijiste. Antonio Vivaldi smiled, tucking the shock of red hair back into his white wig. Antonio Vivaldi sonrió, metiendo las greñas de cabello rojo dentro de su peluca blanca. Time to get back, said Matthew. Clap twice and spin and touch your nose, then jump up high and our journey will close. Es hora de volver, dijo Matthew. Aplaude 2 veces, gira y toca tu nariz. Luego salta muy alto y nuestro viaje se acabará. With a giant jump and a cloud of rainbow smoke, Matthew and Maria bid farewell to their friend. Con un salto gigante y una nube de humo de arcoíris, Matthew y María se despidieron de su amigo And disappeared into the night. y desaparecieron en la noche. We're back home already? Asked Maria as she touched down on the Houston sidewalk. Indeed, responded Matthew. I have a concert tonight for which I must prepare, and I still need to get ready. My husband will have started on dinner, and I need to warm up. A concert? Could I come? Maria asked, excited to hear more music. Of course. Take these tickets and come downtown tonight. It will be such fun. Thank you, Matthew the Magician, Maria gasped, holding the tickets tightly. I'll be there.
¿Ya regresamos a casa?, preguntó María cuando aterrizó en una acera de Houston. Por supuesto, respondió Matthew. Tengo un concierto esta noche para el cual debo prepararme y aún no me he arreglado. Mi esposo debe haber comenzado con la cena y yo necesito calentar. ¿Un concierto? ¿Puedo ir?, preguntó María con ganas de escuchar más música. Por supuesto. Toma estos boletos y ven al centro esta noche. Será tan divertido. Gracias, Matthew el mago, dijo María fatigada, sosteniendo los boletos con fuerza. Ahí estaré. With a wink and a jump, Matthew disappeared into a puff of rainbow smoke. Con un guiño y un salto, Matthew desapareció en una borla de humo arcoíris. That night, Maria and her family sat eagerly in the concert hall, excited to hear Matthew perform. Maria smiled as the lights lowered and Matthew the magician strode out onto the stage. Squinting into the audience, Matthew flashed a smile when he saw Maria and her family. Esa noche, María y su familia se sentaron emocionados en la sala de conciertos, encantados de escuchar a Matthew. María sonrió cuando las luces se apagaron y Matthew el mago salió al escenario. Entrecerrando los ojos hacia la audiencia, Matthew sonrió cuando vio a María y su familia. The first notes of Antonio Vivaldi's Spring floated over her, bringing with it the memories of colorful dresses, feathered hats, and Vivaldi's red hair. Las primeras notas de la primavera de Antonio Vivaldi emergieron y trajeron consigo los recuerdos de vestidos de colores, sombreros de plumas y el cabello rojo del maestro. Maria often thought about Antonio Vivaldi. He inspired her to learn about other composers through their music too. Johann Sebastian Bach and his dedication to his family, Francesca Caccini and her devotion to the church and to her friends, Henry Purcell and his love for drama. María pensaba a menudo en Antonio Vivaldi. Él la inspiró a aprender a través de su música sobre otros compositores como Johann Sebastian Bach y su dedicación a su familia, Francesca Caccini y su devoción por la iglesia y sus amigos, y Henry Purcell y su amor por el teatro. And occasionally, she would visit them too, with a little help from Matthew. Y de vez en cuando, ella también los visitaba con un poco de ayuda de Matthew.